Tæ heini por nga sñiaw neiliang yong nga, nga pyrtuit u Malbi Timung, u waheh chnong warim yong ka Ksehryngchang. Tæ nga sñiaw phylla hei jingmih katu ka khubor, ka jingkynnoh, ka jingyatoh, ka jingpynkreh kam ya ka scheme JJM hapoh ka chnong Ksehryngchang. Wa mih na kawi na ki seiñ yong ka HITO unit Ksehryngchang. Ngam tip wa da em kita ki seiñ HITO hapoh Ksehryngchang, bia manda yoo syndet khubor tæ mih ki. Pat manda pait bia yoo ki nongchong chnong yong i hi. Neitæ em phær, tæ nga kwah u e jingpynche ya phi, jingyatoh wa kani ka scheme neibhah heitu i por nga da man kam u waheh chnong warim. Tæ hachwa u e kti kani ka scheme, ka committee chnong da yarai ko wow e u pynkreh ya ka, da li pan i na u MLA wa em burom i, Ma Sniawbhalang Dhar, wow u contract u kreh heini toh u Ma Hetmaria, u nongchong chnong napoh Nartiang. Yaleh u kwah i kreh da u, wa toh da man kam uwi u nongchong chnong u ya jooh ya jan, bad da man la kamwa ha yung ha sem hapoh kani ka chnong. Neitæ daw ka committee chnong wa ki dkhot wa nga u waheh chnong da yasain i, bad da e jingthoh cha u MLA yong i, Ma Sniawbhalang Dhar, mut ka kreh da allot noh ka cha u Ma Hetmaria. Tæ kawa sñiaw phylla wan heini por wa kitu soo ngut san ngut kitu ki dkhot ka HITO kiwa yeiñ ha katu ka video wa yoo phi, kamwa da mih ha khubor lane social media, kitu toh ki dkhot chnong kiwa kreh miet step chirup wa nga. Miet step i chong meeting, i chong committee, i chna neibynta i bha i miat i krehlang kiwa nga. Ban toh leh tang ki dkhot register khana phi toh, ki dkhot sanad kitu. Tæ hynrei ngam tip wa chiwon lai khmat ki heitu i por. Wa iwon iwon i kam i pynbait toh dei pynbait lang. Tæ manda man ki cha ki HITO tæ kylla uniform ki da kawit, kylla jingmut ki da kawit, klam ki da kawi ka dur. Itæ toh iwa sñiaw phylla. Tæ nga heini por nga kwah u pynche. Jingsket mang kwah u mih kam kiwon kiwon ki khubor kiwa ya thalaiñ na pyrdi ki nongchong chnong wa ki seiñ bhalang, lane ki seiñ bhalang wa kawi ki seiñ bhalang, hynrei nga kwah u pynche hi wa toh heitu i por toh nga man kam u waheh chnong, wat ong ki u sar, em ki waheh kiwa yoh jingmyntoi la kani ka scheme. Nga u khana ya phi lok. Nga la step sngi wa lai neibhah katu ka scheme. Thop thop thiap thiap step miet. Da ki spah tylli ki kot ki slaw ya sil u ya sain neibynta u yoh um ka chnong ka thaw, pat da neibynta i roi i par ka chnong ka thaw. Ngam chem yoh pisa tang chi pia leh. Lada na ka office leh ngam chem u demand, na u contract leh wa toh pyndulok ngam leh sarom u demand, neitæ daw. Nga yoh tip phi la ban u kynnoh phi kamtu thuh lada chem phi nga u him poisa, nga u e phi 100 cha e katæ ka u him. Nga u sait kti nga mem him tang chi pia. Jingyatoh wa katu ka scheme. Pat ka u sñiaw phylla wa hachwa pynclear i ka ya katu ka scheme hapoh ka dorbar chnong Ksehryngchang. Da ka bai da ka dorbar sngi, pat da man i la ha primary, government primary school hitai hapoh Ksehryngchang. Bad heitæ i por da mih ka jingujor na katu katni ki thlu yung, kiwa ong i ym em yoh um i na. Heitæ i por contract da chim u ya ka rai, wa lada ym pu yoh phi nga u kular u lai le pynpoi ya katæ ka um ha ki yung ki sem yong phi. Tæ chirup wa ki minister u, chirup wa contractor, chirup wa ki bor chnong heitæ i por. Da leh ki bad da yoh um ki. Katkam wa man katæ than nga sñiaw sarong u khana ya phi wa chnong Ksehryngchang da yoh um ngi la da yoh ki arsien le sien chi taïaw leh. Ha jingstad yong ka dorbar chnong bad ki muster roll da divide ki ya ka um, chi sngi cha katu ka dong, chi sngi cha katu ka dong, chi sngi cha katu ka wi na wan ka dong. Kat kam tæ ka um da poi bait ka nga than, o em hi o ka um yong nga leh, tangwa ka um yong PHE leh tan hi o, tangwa nga mem wai ka khang ka ong yoh um cha ki lok. Katkam wa man katæ than nga snang sñiaw e khublei u contractor. Wa ha i katkam wa man katæ dang yoh um i. Mem du um i kam du kiwi kiwi na wan ki chnong. Tæ nga sa kawi la nga pynpaw ka jingsngewnguh ya u contractor u ma Hetmaria, u nongchong chnong yong Nartiang. Kamwa 90 tylli ki household da e connection free u. Mut kitæ ki 90 tylli ki longyung, man em ki ha ka sanction yong ka PHE. Hynrei da ka jingkyrpad donhi yong i ka chnong ya u, da leh sñiawbha bad da pynlut u lamba chiboon ki pait bad chiboon ki poisa da pynlut u ya kitæ 90 tylli ki longyung. U ma Head Maria toh da bru da ap u ya ka jingkyrpad yong ka chnong da leh u itæ. Bad hei pyrdi ka jinglut ka boon da leh u pli itæ. Tæ hei jingyatoh u katu ong ki hitu wan ki hei jingsket ki top ki tangki la toh em ki chajrong. Nga hachwa pynkreh ya kani da kylli na office. Ym em kam katæ ka jait sanction ko wan ha kani ka chnong yong i. Ka sanction ko wan ha kani ka chnong yong i toh kamtu hi, booh wa khyndaw bait, da thlet ya ki pait kamwa 1 phut 2 phut chapoh. Hynrei ka chnong yong i toh ka chnong kawa roi, kiwa boon ha kiwa chna yung rum yung, da dooh chibet da chna, da dooh chibet da mih yung, da phah tih JCB, da phah ki kamtu kamni na. Neitæ daw da kyrpad ya ka office heitu i por verbally, mut di ktien na, da ong, i mat i chah ka office tæ mut i pynlai pait i na jrong. Ban u lai ki na poh khyndaw neibhah katni ya tih yung rum yung da ki JCB da ki machine bait. Tæ manda tih ni, tæ tkut ki pait, tæ lawet ki pait lane kamtæ rukom, tæ dooh um huria ki lok ki jor. Katkam man kattæ, tæ mut office la ym em hi cha ong ka rule yong ka toh di thlep. Itæ da rah ki da ki JCB, bad da rah ki da ki bru, tæ thlep ki kini ki pait. Katkam man kattæ kamtæ. Dem tæ da nga ni liang yong nga ngai tæ, ym em kwah u ya kawang nia ki won ki won ki seiñ bhalang. Wa nga la nga kynmoo o, 15 20 snem mynchwa nga wi nu dkhot seiñ bhalang wa chyrhem. Bad heitæ i por ka RTI nga wa sdang ka cha kani ka block Thadlaskein lane cha kani ka West Jaintia Hills yong i. Bud na boon ki scheme kiwa pynkreh kam, kiwa da chah bam sap, kiwa da chah bam na bynta yong ki wi da e cha wi la da chah leh kamtæ, hynrei la ka jingkreh yong i. Mut heitæ i por da sdang ki u lai bait ki BDO, da sdang ki win chkur gram sabak, da sdang ki kur jan mut nadooh i por. Tæ nga la nga itæ wa sñiaw phylla ong ki mut em kiwa heh, kiwa yoh jingmyntoi la kani, kiwa bam jingmyntoi la kani. Ho nga kamwa heh da nga yoh jingmyntoi da ka um heh. Ya katæ ka poisa da mut lada still lada saiñ da ki spah tylli la nga dang chipiah ym em. Nga khana i phi, ymtoh wa kop o. Ha nga samen kam ong ki i 24 ghonta em ha India. Ha nga nga samen kat da tyrnit u khih u khan nga ym jan ka nga 24 ghonta, ha nga poi ka nga cha ka 28 cha ka 30 ghonta. Neibhah 3 baje da khai u khih o. Ter ter nu. Neitæ daw nga mut i kat u bam o nga ym dep ka u bam ka u khih o. Lane nga ym em kwah leh ya kata kawa yoh e lane da kawa pan na ka office la wa pan da ki bru. Yoh ya katæ ka poisa poilai. Tæ nga heini por nga kyntu ya ka seiñ HITO em burom. Ha toh hi u kreh phi ki won ki won ki issue kiwa man genuine, kiwa pynemkam bakla, lada ka saheb sorkar, lada ka tnat sorkar, lada kano kano ki bor ki pynemkam bakla toh hi u kreh phi. Tangwa ha u kreh phi bichar pa di bichar i chah i lam bakla phi. Neibhah i leh ong kamtæ, ong heitu i por kitu kiwa heh kiwa em le ngut soo ngut. Ha katu ka HITO Kseh Anchang, toh kiwa heh kiwa em ha nga step miet, i chong committee, i chong pynbait kam neibynta ka chnong ka thaw. Tæ chiwan lai ki heitu i por da poi katni, kylla uniform ki da kawi. Nga itæ heh kreh i bha i miat, i imlang sahlang yong ka ri ka jaitbru, khamtam jingmyntoi yong ka chnong ka thaw. Khublei chiboon, chi hajar nguh.